Дитах ша элира, Ирсан юьртахь хьаьжас вогӀу Оьрси-Ахьмад хьа элира. ТӀаккха АтагӀа тхан эвлара Эсамбий Темирбий бохуш ши стаг хилла. АтагӀа Ӏамрера чуьра шаьш охьабийшина аьлла дийцира оцу шина стага. Дийцина аьлла, тхан баккхийчу наха хьадийцина, тхуна шайн баккхийчу наха цуьнца ма дийцина. Ӏамрера чу волуш, Ирсан юьртара Хьажи Ӏамрера лакхара охьавижина а волуш, шеши лахьара хьалавижина а волуш, охьадийшина дара шаьш. Ӏуьйккхена самаваьлла, Ирсан юьртара Хьажи воьлхуш хаавелла, цунна юххера Ӏамр хьалхайна. ТӀаккха шеши а цунна дуьхьал хьалхайна. Оцу Эсамбис Темирс хьадийцина ду тхан эвлара. Хьалхайча, ва Хьажа, хьуна сийна гӀайгӀа хила техьа? Иштта хьо воьлхуш хаавелла, ша хьалгӀаьттина, я ши хьалгӀаьттина, элира оцу Ӏамра, Ирсан юьртара. Делахь, и ша вийцарх шена тӀаьхьадаза гӀерташ долуш цхьа бераш дара шен. Уьш цхьаммо цхьаъ дуьйцуш дӀахоьхкуш, вукхо важа дуьйцуш хьахоьхкуш, новкъа дӀабаха ца бицбеш болуш, ацарех къахетта вилхина ша, элира Ирсан юьртара Хьажас. Ва Хьажа, цу хенахь дӀаяьллачу хӀун накъост лан дезара техьа царна? Цу хенахь дӀаваьллачо кхин дан накъост лаьцна царна, ша аьллий, ца аьллий долуш долу хӀума шариатехь бух болуш дуйла хьовсалаш, шариатехь бух болуш делахь, ша аьлла ду шуна деца, ша аьлла дац шуна. Аса ду царна дан накъост дийр. Кхин цхьа дӀадийца цхьа далил хир деза, Дела Ӏедална тӀекхаьчча, я хӀума хӀун элира аьлла, цхьа далил хир деза. Цхьа а далил дац. Цара далил хӀун ду царна? Цхьана беччина, цхьана тобанна хьалха хӀотта ловш дуьйцуш хӀуманаш ду уьш. Цхьана тобанна хьалха хӀотта ловш дуьйцуш, Делан дуьхьа дуьйцуш хӀуманаш дац.